Nes i'n webu Shannon achos y datblygiad wedi dangos dechrau blwyddyn 12 i fod yn onest. Wnaeth i ddechrau yma'r lleoliad yn Ysgol Arberth fel merched a tawel a swyl, a mae'r datblygiad wedi dangos yn enwedig yn y flwyddyn diwetha. Mae wedi bod yn hyfryd i weld. Y peth dwi wedi mwynhau mwyaf yw'r lleoliad ac adnabod y plant a cwrdd ac anghenion nhw a gweld nhw datblygu a gweithio one-on-one. Mae Shannon wedi datblygu hyder dros y flwyddyn diwetha. Mae wedi ymrwymo i'r ysgol, mae wedi dod i'r ysgol pob dydd, mae'n paratoi o flaen llaw, mae'n arbennig o dda gyda'r plant, mae'r plant yn dwlu arni. Y ffordd mae wedi gweithio gyda'r plant a dod i nabod nhw, trin pob un fel unigolyn a lot o wybodaeth gyda hi a diddordeb am anghenion pob un. Y peth fi wedi datblygu mwyaf yw'r hyder yn y lleoliad ac dealltwriaeth o datblygiad plant wrth ymchwilio damcanweithwyr gwahanol. Mae'n unigolyn eitha swyl yn gallu bod a tawel, ond mae'r datblygiad fi wedi gweld yn trafod yn y lleoliad oedd hi fel person gwahanol. Fi'n goleio lan i gyd pob tro ni'n dod mas a oedd hwnna rili wedi ysbrydoli fi i enwebu Shannon fel yr ymarferydd ysbrydoledig. Mae llawer pobl wedi cyfnogi fi fel tiwtor fi a pawb yn y lleoliad. Mae nhw wedi helpu fi datblygu hyder fi. Mae'n dod ymlaen gyda pawb yn enwedig y plant a mae'n gwrando, mae'n dysgu wrth oedolion eraill hefyd. Llongyfarchiadau Shannon ar ennill y wobr ymarferydd ysbrydoledig. Rwy'n falch iawn ohono ti fel pawb yn y lleoliad, fi'n siŵr. Da iawn ti.